trois règles. Yeah! Je vais vous partager un témoignage de ma vie de piéton. Je me souviens de ces jours lents, las, qui allaient bon le pas de tous vers chacun, sans autant de bagnoles, sans tellement de bagnoles. La marche était encore reconnue comme mode de déplacement officiel. Jadis, le piéton et la piétonne n'étaient pas usagers vulnérables de la route, aussi bien dire de seconde classe. Ce qui marche encore se meut tel un fantôme. J'oublie parfois les jambes longues qui me portent, oubliées sur la banquette arrière d'un livre d'Amigo ou au fond d'un autobus. Mon opacité est sujette à débat. À travers mon corps, on voit le gris de la chaussée et le rouge lumière des voitures qui font la file. Tous les chemins sont pavés. Des boulevards larges, si profondément larges, se déploient dans toute leur latéralité. Un terre-plein est mon refuge, entre deux avalanches de ferraille. La course y est folle. Saint-Paul, Talbot, du royaume, vous me faites souffrir votre présence, votre laideur si longue et laide, et cette vitesse qui me brise. Des plaines arides me séparent de chaque commerce, de chaque école et de chaque maison. Paysage hostile. Cet espace a pour fin la transition. La vie immobile est nommée flânage, et le flânage est interdit. On ne s'assoit ni sur le trottoir, ni dans le parking. Il faut être parallèle au mouvement ou rester chez soi. Tous les chemins sont pavés et peuplés d'êtres difformes, de bêtes aveugles et puantes. Une nouvelle espèce se promène en deux dimensions, comme dans un schéma, une carte lissée, que je piétine. Deux dimensions de merde, contre lesquelles je perpendicule de ma force normale. La communication est efficace sur le boulevard, huilé. Pas de mots, pas de phrases, pas d'alphabet. Seulement quelques signes visuels et auditifs. Des flasheurs, des klaxons et des doigts d'honneur s'érigeant brièvement. Un langage hydrophobe qui fuit la vapeur de mes hurlements. Des veines et des artères d'asphalte structurent la vie. Une refonte complète des conditions du possible. Faire l'expérience d'un temps et d'un espace réduit, déprécié. La claustrophobie est intrinsèque à la capacité de percevoir. Les mouvements sont rythmés par les intersections, avec ou sans feu de circulation, va-et-vient saccadé dans un circuit clos, répétitivité nauséeuse. Veine d'asphalte. J'y suis un caillot. Je m'insinue jusqu'aux frontières jaunes et blanches. Je suis un caillot de chair. Toi aussi. On s'agglomère sur la voie principale et sur les ponts. Je ne me prosternerai pas devant vos carrosseries lustrées, ni sous les rugissements industriels qui fusent et qui crachent. On se tient droit, au milieu de la chaussée. Si nos corps sont trop mous pour vous arrêter, nous reviendrons autrement. Où puis-je trouver une carcasse forte, imiter ces mollusques qui s'abritent dans la mort des autres? Mon prochain vêtement sera d'acier, lourd, une armure taillée dans vos cadavres, des griffes de tôle, des bottes tissées de caoutchouc, prêtes à piétiner. Sous l'asphalte, il y a des conifères en puissance, qui n'attendent qu'une petite brèche à la surface. De ferraille et de sang, nous sommes cette lisière de l'entre-deux-mondes. Piétiner. Ce que nous savons faire de mieux, c'est piétiner. Merci. J'ai rien contre les automobilistes, parce que je sais qu'au fond de chaque auto, il y a un humain.